Etumba lyomukiintu a kale a humbata ontungwa uuna tayi kuuyenda otashi holola ongushu yomukiintu, oshoka omuwambo ota tumbula kutya omukiintu iimbale omanga omulumentu omutengi. Omukiintu gomuwambo ngele ta zipo tayi kuuyenda okuna okuhumbata iimbale, yo iimbale nande oontungwa ndhono a tula komutse gwe odho tadhi holola kutya uuyenda mbu eendela owashike. Ndishi paife ohatu longitha eenyala looplastika anuwa otatu endele pamwe nomoode, ihe tse momuthigululwakalo gwetu gwaawambo omukiintu oha tula iinima moshimbale etayi. Ndimupe oshiholelwa, sho osho ho adha omukadhona shampa ala ahokanwa esiku etiyali shi tiilwa kuyandja mati, yandja mati ihaye ala tayi itheleka, oshoka ohapuya puna omukulukadhi ngwiya omutumwa gohango. Omukulukadhi ngono eli omutumwa gohango naye oheya ahumbata oshimbale komutse, shono tashi ulike edhidhiliko kutya omukiintu iho ende oonyala dhowala ndele oho ende noshimbale. Mpano paife onda hala nee ndika fatulule uuyenda womaludhi ga yoolokathana momuthigululwakalo gwetu unene tse Aawambo, niinima mbyono omuntu ena okuya nayo onga omunyenda. Otandi tameke nomuntu taka popitha tayi komupendo. Omukiintu gomuwambo ngele otayi kezimo eke li taalele po oshoka opwali puna omukwanezimo gumwe a hulu po ndele ina mona ompito ndjono ya ka lile nayakwawo, oha vulu okuya kuuyenda mbono hawu ithana taku tiwa uuyenda womupendu. Ndhindhilika nee kutya ngele nee natango toyi wu ka pendule yakweni, toyi nande onuusila wongaya, uusila wongaya mbono ihawu shashwa omeya kombanda, oho yi ala nuusila wongaya wuli nga. Ngele oto yi nee natango nda dhini kutumbula ndele oto faalele omalovu giilya, oshoka oho vulu wu ka pendule aantu ndele owa hanga omalovu giilya, omalovu giilya ngono nee ngele ogeli mondjupa, kondjupa hono nande nee okoshiyuma nande nee omeemele ihaku tulwa evi. Olundji ngele otamu mono aantu taya yi kuuyenda yatya ondjupa, ngele otaya yi nande okuuyenda nda dhini kutumbula puna eshasho, ezaleko lyonyoka, ohango, kondjupa hono ohaku kala kuna evi lya tulwa kooha e tali shashwa uumeya, hasho? Ngele nee oto yi komupendu ihaku tulwa omavi, oho yi ashike nondjupa yoye yili nga. Ngaye otandi ya nee komukiintu a humbata ontungwa ta yi kuuyenda ya ka nyanyukwe pamwe nayakwawo. Sho nee tandi yi onga omukiintu Omuwambo, otandi vulu nee kukutha ontungwa yandje ngaa te tula muusila wongaya. Uusila wongaya mbono ohandi wu shasha nee omeya kombanda, opo pu kale pu na eyooloko pokati kuusila wongaya tawu ka pendula aantu ya li ya silwa nuusila wongaya tawu yi koshituthi shenyanyu. Nandi tye nee ondi na nee uuthigona, oshoka okwa tiwa omukiintu oontungwa ndi shi, nande nee otandi ka lila uuthigona natango otandi yi ngaa niimbale ngaye kaandi na sha nee tandi tula mo oshoka ondi na ondjala. Nda dhini kutumbula ondi na nee ondjala megumbo, kandi na iilya nande kandi na uusila. Otandi yi nee nashike? Miimbale mono shampa wu na uuthigona, to ka lila uuthigona pukahewa koye nande pomukwanezimo goye, oto kutha ashike epumba lyongombe, ngoye oto li tula moshimbale shoye, ngoye oto shi manga, ngoye oto yi kukuume koye. Ngele ye Omuwambo, oku wete nale kutya meepulakeneni nguno okwa fa ngaa ta nana nondatu piipalutha megumbo. Ota kutha iilya ndee te ku tulile mo iilya moshimbale shoye mo, sho to shuna kegumbo owu na iilya yoye. Nande ngele oku na uusila nokuli a adhika a tsitha, ota tula mo ashike uusila e to shuna. Olyo esimano lyoontungwa komukiintu. Ngame otandi ya nee kuuyenda aantu taa yi nande okiitala pepata nande ketalo lyelugo. Omukiintu ta yi ketalo lyelugo ito vulu oku enda oonyala dhowala. Olundji omuntu ota kutha nande uusila womahangu ngaa wowene mbu, nande ta kutha iilya yoyene e ta tula moshimbale e ta tumbu e ta yi. Epulo mutu otali ke ya nee kutya hee ngaye ngele omulumentu nee ndu uka kuutenya, tse aalumentu ohaku tiwa omutengi, ngele otandi yi naakulukadhi, miimbale yandje mono ote tula mo shike? Oto landa ala nande okapakete kuunanati, oshoka omulumentu omutengi. Ndee unene ino fala ngoo omalovu oto ka monika unene wafa wa nika uunkolwe. Oto landa ashike okapakete koonanate ngoye oto tula moshimbale mono ne otamu yi kuuyenda weni. Aakiintu aawambo inamu enda ye niinima tayi endithwa mooplastika tamu sitha omuthigululwakalo gwetu ohoni. Ndele hamuthigululwakalo ashike, shono otashi ulike ashike kutya ino putuka. Kapuna omukiintu we ende waana oshimbale. Otashi vulika nee gumwe mutu wuye netompelo kutya ngaye nee kandina nuusila, otandi fala niinima mbi tandi landa meesitola. Oto kutha ashike oshimbale shoye oshinene ndee to pakelemo iinima yoye nawa, to tula oobifa mpeya, to tula omagadhi mpano, to tula osuuka mpano, to tula oomboloto mpano, to tula omakeembidji mpano, to tula omacaroni mpano, to tula orice mpeya. Oshimbale eto shi manga ndee toyi kuuyenda wuka talelepo oonyokokulu nande oohokulu.